Estoy grabando. Estoy grabando. ¿Cómo te ha sido tu vaca? Hicimos una fogata. Aquí le sale como esta, pero antes tuvo más que esto. Tuvo re grandota, pero como tardé mucho en hacer este video, porque antes ya estaba esto y decidí hacer un video de esto, de esa fogata, salí. Y entonces Mira esto, graba esto. Entonces hicimos esto. Vean bien. Vean todo bien. A ver, espera, el encendedor acá está, ¿no ves? Sí. Lo Vean. hicimos con esto. Con esta cosa que no se ve, que es un encendedor, ¿no ves? Sí, pero igual pudimos, porque esto fue lo mejor, pero digamos que ya se está apagando porque no tenemos más cosas. Lo único es quemar nuestras cosas. Ahí lo ven, nuestras cositas. Después usamos, pero se está apagando, queda un poco. Si quieren ver más el fuego, háganlo ahí. Pero Se apagó. soplen. Dale más. Seguido. Dale ya. Ahí hicimos el fuego. Pero aunque no tenemos, ya se apagó. En la hora del encendedor. Ya hicimos más fuego, pero hay que quemar más. Ahí ven, ahí está nuestro palo, pero no sé. Y ahí podemos hacer cualquiera. Y este es inmenso porque lo apagó. Ahí, casi. Este video. No hagas nada. La voy a cortar para que se haga más. Pero igual podremos.